Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphulike lapha siza nesibhengezo siphuma pha kwiqela leRichards Bay, abafana abadala bememeza into yokubana ke imetshi yabo neqela leKaizer Chiefs ke izawubanjulwa pha kumhlathuze stadium, abafana abadala, and ke benegama elithi ke njengoba bememezela bekhwaza nabalandeli aba ke beqela ke Richards Bay okubana baze bakhawuleze baphume ngobuninzi babo pha xa beyobukela la mdlalo, ngoba zininzi izinto ke eza kubaphosa xa bathe bahambela ngasemva bebabongoza bebacenta okubana ke baze bakhawuleze ke bafike eli ke kula mdlalo. Nawukhumbula into okubana ke imetshi yeKaizer Chiefs neRichards Bay izadlalwa pha nge-3 kaMatshi ngo-7:30 ke ngokuhlwa, idlalelwa pha kumhlathuze stadium. Isizathu ke Richards Bay ibalalayo ke belikade lelungiswa ixesha elide abafana abadala, ngoku bathi abafana abadala imetshi yabo ke neKaizer Chiefs ke bayisondeze ekhayeni, ngoba bathi babulela kakhulu isupporters zabo kwigame beke begqibo idlala apho beziphume ngobuninzi bazo ziyosupport iqela leRichards Bay. Bathi ke ngoku nalena ke game yeKaizer Chiefs ke bafuna uyibhekisa pha emhlathuze stadium. Abantu abaninzi ke bathi le game bekumele bakhe ibhekiswa pha eMoses Mabhida, ngoba igame ke noko ezawuba nabalandeli abaninzi. Kaizer Chiefs ke iyasapotwa kakhulu pha eKZN, bathi abantu abaninzi ke bekumele ba le game ke ibhekiswa pha eMoses Mabhida stadium, not pha emhlathuze stadium. Kodwa ke iqela ke nabaphathi beRichards Bay bathi ke la game izawudlalwa pha emhlathuze stadium, kodwa ke basazophinda baqhubeleke ke beze nezibhengezo, ngoba ke la mdlalo unge-3 kaMatshi ngo-7:30 ke ngokuhlwa. Baphulaphula ndicinga uba ke xa sithetha nge-3 kaMatshi sithetha ngolwesithathu emveni kwedebi. Ndiqinisekile ke into yokubana ke ngolwesithathu lo i-3 kaMatshi 7:30 ngokuhlwa iKaizer Chiefs yobe iphuma ke ibheka pha eKZN yoqobisana pha neqela ke leRichards Bay. Njengoba nisiva ke into yokubana iKaizer Chiefs indlela yabo izawuqala pha ngolwesibini, abafana abadala eqobisana pha neqela ke le Stellenbosch eli libakhuphe pha ke kuNedbank Cup, eli labakhupha pha kwiCarling Cup. Baphinda badibana nalo ke apha ngolesibini abafana abadala. Xa bephuma kulo ke bathi tsigxada bebheka pha kumdlalo wabo neqela ke leOrlando Pirates kwiderby pha ngomgqibelo eFNB Stadium ngo-3:30 eMalanga. Ize xa bephuma lapho ke baye kule metshi lena ke Richards Bay izobe pha emhlathuze stadium ke ngo-7:30 ke nge-3 kaMatshi. Njengoba nisiva ke iqela leRichards Bay limemezela ivenue lisithi ke la match izawudlalwa pha ke ku-home ground yabo emhlathuze stadium pha ke 7:30 ngokuhlwa. Injalo ke baphulaphuli ke ndifuna ke nani ke ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa kusubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.